llegado Kratos, el rey de los platos, manejando espadas igual que los micros. Antes vas a pasar un mal rato. Voy a apretar tu corona de espinas para atravesar esa inmunda cabeza y a destrozar tu armadura mediante mis test. No creo que te salves sin reta. Este será el comienzo de tu fin. Con tus tripas voy a hacerme un festín. Me copias hasta los Christian Events, pero jamás podrás igualarme a mí. Lanzo mejores versos que Virgilio. Voy a matarte aunque tú ya estés muerto. Añade tu derrota en este combate a la cruz que ahora llevas cosida en tu cuerpo. Dios mío, santo señor, solo te pido que hagas el favor de conducir por la senda correcta a este impío, maligno y sucio pecador. Ah, no, debes sufrir, si esa es tu voluntad se ha de cumplir. Yo seré el castigador de este sucio traidor de la fe. Tu vida acaba aquí. Soy el en sí más cristiano y el más veterano en despedazar gente con saña. Voy a desgarrar tu linda faldita con el feroz corte de mi gran guadaña. Verte maquillado como un drag queen me da náuseas y vómitos. Eres la bilis, un pobre infeliz que quiere ser Dwayne Johnson cuando no llega ni a medio Bruce Willis. No sé bien qué da más asco, si tu peli de anime o tus rimas. Debiste quedarte en el limbo. No eres consciente de lo que se te viene encima. ¿Luchas en nombre de un dios? Bueno, tráemelo para darle una patita. Creo que tendré mucho mejor aspecto cuando te mate y me pegue tus cenizas. Por recorrer los 9 círculos del infierno te crees poderoso y muy cool. Tonterías, son más peligrosos los círculos de Google Plus. Que te mataron por la espalda con un cuchillo de mierda. ¡Qué tonto Dolai! ¿Qué esperar de un copión que se llama como el emotriste de Devil May Cry? Soy el auténtico Dante, ese pobre pijo albino que no viene al caso. Sin duda usaré tu calva como bola mágica para predecir tu fracaso. Cuando te venza solamente seré uno más a quien debas venganza. Abre la caja de Pandora, pues en esta lucha no tienes ninguna esperanza. Hasta si quieres, siéntame. Sabes que si vienes no podrás volver. Al menos yo salvé a Beatriz. No puedes decir lo mismo de tu hija y tu mujer. Voy a volverte un fantasma de veras y así Grecia entera se quedará atónita con que eres espartano, pues acabarás igual que Leónidas. El enterrador cavaba tu tumba porque conocía mi don. Quítate de la cara esa menstruación, te condeno al fuego de la perdición. Ya regresé del infierno numerosas veces, puedes verlo en Wikipedia. Salir del averno para mí es tan fácil y alegre como una divina comedia. Ya no perdono ni media, quiero escuchar tus huesos triturados. Si he derrotado a gorgonas, cíclopes y dioses, como no matar a un soldado. Tras esta cruzada tu juego pasará a llamarse God of War Extensión. Vuelvo al dios de la guerra o siervo de la muerte. Alabado sea yo. ¿Quién gana? ¿Quién sigue? Tú decides. Tú decides. Tú decides. Épicas batallas de rap del friquismo. Épicas batallas de rap del friquismo. Mario contra Sonic. ¡Vamos! It's a me, Mario, el fontanero más prestigioso, conocido en todo el mundo. ¿Crees que vas a salir airoso? He pasado por píxeles que no podías imaginar, niñato. Sega se ha hundido, pero Nintendo triunfa en el estrellato. Vas desnudo, oh mi tío. ¿Qué esperar de un vulgar animal? Gorilas, tortugas, la fauna completa no pueden ser ya mis rivales. Participando en las Olimpiadas yo siempre quedaba primero. Pero no pincharme cuando patea este puerco espín sacho el trasero. No soy un porco espín, soy un erizo. Mira lo que dices, estar conmigo es estar en un poco constante. Da igual donde pises, porque vas a ser aplastado y más que debajo de rocas picudas. A ver si sudas durante el combate porque estás gordo como Buda. Tu juego es machista, es que Peach por ser mujer es más débil y la tienes que defender. Y encima le exiges un beso como si ella fuera un objeto de mero placer. Me das asco, eres mongol, no me metes ni con un champiñón. Tuya de inglesa es delgada como un espagueti y corta como un macarrón. Yo soy el ídolo que tú y cualquier otro protagonista ser querría. Sonic, me temo que hoy hondo como por una de mis tuberías. ¿Creías poder vencerme? No lo lograrías ni con una estrella. Tú tropezaste con las 3D, yo di el salto a la Wii, te he dejado huella. He recorrido galaxias enteras, lanzo fuego por mis dedos. Puedes irte volando como Tails a verme de nuevo en el top juegos. No le des la vuelta a este cartel que dice que soy el vencedor. Te voy a sacar tantos anillos que voy a tener que mudarme a Mordor. Tómalos todos, aún así seguiré siendo más rico. Tengo esmeraldas, voy a volverte un fantasma cual Mario. No sé de qué fardas, Robotnik y tú tenéis el mismo mostacho que provoca grima. No solo soy veloz en las carreras, también en las rimas. Mira, soy aquel rápido héroe que ha luchado con el caballero negro y sin duda lo ha derrotado. He enfrentado la lámpara mágica del genio y le he metido en un duelo donde los puños sin patadas han volado. Ahora puedo ir a mi casa a hacer la cena, la colada, terminarme los pilares de la tierra. Me seré una docena de veces entera y todavía me sobra tiempo para
para venir y hacerte mierda. Amigo, relaja tu voz. En mi dice que más que veloz eres precoz. Le copiaste tu transformación al Super Saiyan de Dragon Ball. Perdón, pero siendo sincero no lucho contra doctores ni bomberos. Yo no soy Donkey Kong ni Bowser, pero te voy a hacer ver un que ¿Quién gana? ¿Quién sigue? ¡Tú decides! ¡Épicas batallas de rap del friquismo! ¡Scorpio! ¡Contra Sub-Zero! ¡Vamos! Round 1. Fight. Comienza el combate del azul y el amarillo. Voy a hacer que el pobrecillo pardillo muerda el bordillo. Tú pretendes derrotarme, pobre ignorante infeliz. Quítate la máscara y te dejaré otra cicatriz. Tus palabras son como tu clan, se las lleva el aire. Pero bueno, al menos puedes ser el pelota de Raiden. Tú eres gélido cual muerto, yo caliente como un geyser. Una vez maté a tu hermano y revivió siendo Darth Vader. Mataste a Bi-Han porque él te había asesinado antes. Ambos enviados por Quan Chi. Tú eras tan arrogante, confiaste en tu destreza y acabaste mal. Te quedaste sin cabeza y sin espina dorsal. Anda, si me das pena, ¿tú de qué vas? Dudo que sepas ni cómo atacar. Yo soy el original. Fuiste creado por ser mi puto palette swap. Eres muy manipulable. Quan Chi eres el sabueso y deberías comer algo. Gato, estás en los huesos. Round 2. Fight. Vaya alivio que tengas el poder del hielo. Menuda suerte, chico, porque voy a dejarte tantos hematomas que vas a tener que ponerte cubitos. Qué bonito, como que sabes luchar. Manchaco en un pis. Sector y Zaira te secuestraron y te dejaron hecho una Thermomix. Estás en subdesarrollo, piensas que te subestimo. Tú eres mi subordinado, te hundiré cual submarino y te dejaré en el subsuelo. Y ahora quiero subrayar que subvencionan a Sub-Zero porque es medio subnormal. Sabes que no me puedes, vas a quedarte cautío. Tal vez tú invoques las llamas más, tu rap me deja frío. Soy más admirado que Liu Kang, tu poder es nulo. Puedes ir a meterte tu jodido arpón por el culo. Todo lo que sabes viene de mí, eso es así, yo soy el rey. Si hasta el Shira y Ryu lo fundó un traidor del Lin Kuei. Ey, no sabía que eras el prota de Medieval. Haberlo dicho, cabrón. Si tú eres un escorpión te derroto de un pisotón. Ambos somos ninjas, el celeste y el dorado. Fuego y hielo, juego y miedo de poder ser derrotado. Ya nos hemos enfrentado entre líneas del bien y el mal, pero tan solo uno ganará este combate mortal. Fatality. ¿Quién gana? ¿Quién sigue? Tú decides. Épicas batallas de rap del friquismo. Mamá, Scorpio me ha pegado. Me ha hecho pupa. Oh, qué bruto es. Hola, Jeff. Hola, Slenderman. Tenía muchas ganas de verte. Lo mismo puedo decir. ¿Estás preparado? ¡Claro que sí! ¡Ha vuelto de nuevo el rapero más desequilibrado en dos! A este pobre larguirucho le espera un horrible final. Voy a matar a Slenderman. Su piel será la que mi hoja afila. Eres la fusión de Casper y Peter la anguila. Me dejé según las notas que recojo. Sé cómo lo haces si no tienes ojos. Valme la pena porque así no serás capaz de ver cómo dejo tus despojos. Si te cojo, te dejo hundido y lisiado. No vas a poder caminar. Si eres piojo, seguro tu cabeza es como una puta bola de billar. Voy a cortar a este cabrón igual que un pan de molde. ¿Cómo quieres asustar? Si no eres más, tu cutre espermatozoide. Tu corbata es muy bonita, hecha de seda de palo de lana. Me suda la polla, yo te voy a regalar otra mejor llamada corbata colombiana. Yo soy, bueno, no hace falta presentarme ya. Del terror el más letal, del horror el más brutal. Jeff, no eres fuerte, vigila por dónde andas. Yo tengo estilo de piso, tú no te cambias de chándal. Brandon fue menos viral que yo, protagonista de Games y en YouTube. Mientras tú te libraste de esa visión por cargarle el muerto a tu hermano Liu. Nunca mejor dicho, ni me toques, soy profesional cuando juego al póker. Lo cual es irónico, incluso cómico, porque tú eres la versión del Joker. Un estoque directo a tu cara, recién maquillada con crema del chino. No te queda nada y esa parrafada te da una patada vulgar asesina. Saludos a tus padres, no los mataste. Entonces a tu hermano, ¿quién lo mataste? No te queda ni un amigo, los mataste. Las de Nochebuena deben ser un desastre. Vaya, te lo estás tomando en serio, ¿eh? Siempre me lo tomo todo en serio. Bueno,
daría más ilusión. Ya llegó el momento, ahora se decide. ¿Quién es el que muere y quién es el que sobrevive? Solamente tengo una cosa que decir. Yo no necesito enviar a niños que maten por mí. Yo tengo miles de juegos, cada cual mejor. Dime cuántos tienes tú. Perdedor, solamente 2 o 3. No me hagas reír, encima tiene los gráficos de juegos 8 bits. Venga ya, tus juegos son basura. Causado infartos con el Linden y Fura. La suela del zapato ni me llega. Saltaré tus tentáculos y así cenaré pulpo a la gallega. Cállate la boca, yo te maduro. Ya contra mí te garantiza un oscuro futuro. Porque soy el que te folla, el que te parte la boca, el que no se deja tocarse las notas. Tú no me vences, ni los de aplaza. Soy el más fuerte de los creepypastas. Tienes mi son y mi estilo de cancha. Yo es cansino y pronto se desgasta. Cierra esa bocaza, yo soy el mejor. Yo presido el puesto de rey del terror. Quita del gatucho, ya no de escuchar. Solo puede quedar un ganador. Y ese es el yo. Déjame deciros algo. No hay escapatoria cuando llega el fucking time. No cansa de esperar, tanta pared. Todos los seres humanos me temen. Las mentes rompen y las bocas sangran cuando alguien me invoca y pronuncia. Estoy cantando con mi última boca para brindar una canción del fin. Vengo desde mi propia dimensión para manifestar mi estado más real. Me he poseído este clave mortal solo para hacer rap y así dejaros caos. Y hacer manchester, salta peleo oscuro que vuelvo y propago mi caos. ¡Chao! Madre mía, ¿lo habéis visto? ¿Lo habéis visto? Madre mía, qué desfase el talgo, cómo se viene arriba. Buah.